nero eduka cholide ilikuwa tukachirangi cha Crown Paints eyuere company nambe yemo eyokorose chirangi meyenseyiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biria bikomanya seyika ngokwanira chirangi echo boigo chire chechi brand ao echo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabondo mbabwate chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentera nigwa amavuta yani oil na boigo chiriya chia mache inyuranga chirangi chiga nigo chire kurwase chire chiri guririke iriya gatigati wekarigori iriya bantabati boigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo bwochoganya chirangi wekabunuraganye bwochoganire erangi yiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora bwekirano tutarire rero eriwe nyorere abamanyi aboigo enekenga enyumba yao use hasomanyete use chire chebiasara njibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eyuerange neduka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera ase chinamba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Kipi kinachokusababisha ukose imani na mimi? Hivyo vitendo vyako. Kwa hiyo ndio maana umeamua kunificha kama mkeo anaumwa. Unasemaje? Nilichokuambia nimemaanisha. Mimi ninachotaka ni kupona kwa mdogo wangu na si vinginevyo. Kwa hiyo shemeji, tekeleza ulichoambiwa. Shemeji, yaani mimi kuongeza mke wa pili ndio tiba ili mke wangu aweze kupona? Sasa hii ni dawa au ni masharti? Mimi sikutaki kukuoa wewe kwa sababu ya kufanya mapenzi. Lengo la mimi kukuoa wewe ili kumponya mke wangu ambaye ni mgonjwa. Una uhakika ukinioa mke wako atapona? Na asipopona je? Ekero chikirinya na ekero nkogotebia nga chingaki okoyo ya nyora kionga chinsanye kurugaiga asigitasieni kiao wanchete numba emo buna ere nari eto kikukwana somono wekegusi seme manyeria koroko Wilson Makori nchenkoro mkate enokana na artokwarianeri asekionga chinsanye aya Musacho yo mogutusigwa na kuyeko bobonyinyo ensemo ya irungu kya mukama ya nyari bari masaba mega yo kumuita musanyo ye na kumukura kundi kyacha ky'abantu more than 20 baboliyo yo nero church na kira yo muiranerie nero yo church nero Musayo mokonyora chingoma chimbe na kuminyo kiwase nyagitari ya masumu chubusungu magaga yo gusaganwa asaganda takurwanirira obugima bwaye. Tumekataa siasa ya ukabila. We are part of Kenya. We are in Kenya. Wale watu wa kutupeleka kwa ukabila hatutaki. Tunasema ukabila ufanye nini? Sema ukabila ushinde. Ukabila ufanye nini? Abarai balia bakubwete sia serikali gose broad based government kulira yoko ganda ko yesira serikali ya sorogongorwa gusi aniga kwana sensema ya rio chungo imeyage susu ward.
Na kwariganirie egera tonyare gochaka amotwensi nigo togochaka kwase amang'ana amakung kurwase nsemo ya Nyaribari Masaba. Musacho yomo aserieta Evans Monchere marogoba ya rero nigo atusigwa ose nigo amoitomo amatoye oyomo aserieta mumanyi sure wikogokwa asinka chinga kiye gatebekana muna nyagosiro yo ore no muchando boburoire bobongo nigagenda asinka yaye kubulyo bokonyi bwendagera ime yabogeka irungu ase a constituency ya Nyaribari Masaba. Chinga kyabamenyi bense meyo baimokia egekoro gose karabaigwa nekiririanda mega yoyo kumuita buna togukumanya. Twarenga se barasa yekenyoro. Amaene na watu wakwana no mumanyi. Nekara twakwana no mumanyi galengali geita. Aisharan stali. Kiama ni undoma gochora ngagenda ngorole mumanyi. Twakwana no mumanyi tole na mika nara. Twakora nere. Kera twakora na kini tutarakora ndebinga ki ya njembu yande ambulance ngocha ngenda kunyurungori. Amo bolinga ngiyo kwira ambulance. Onte byaya ne bigibiringa yete akakora korumoina wengire ambulance. Ama tebano mumanyi ngendo kora no tole barasa moinali kendo tebye muntu ibwe bigibigi moyo mogende nere bakasero ngori. Ali pero ngori kurwabu mogocha mwakane kibesa. Wano ndio tokanyeta aliase kwende channel twanyora muntu takoletiki taiyo. Enjena bwate meeting yase ofisi ya bagambirende karatu akole barasa twatira. Na kugo tira akayongo cha kwakirwe siminga ki ngamumanyo sire. Mumanyi ngikiamori kina mutiga bo ole okwana. Ngaya ngagenda bo besto ngana akoletiki na akwere. Kinabwati kende nanyora lende goikankole isuguri kia serikali. Nama kurworo nagenda linda gitegwa kira balinde okwaelia ababobisi nabatebiye ndo gyakolekanire mugambi taiyo na bagambi bande mbalengo nabatebiye ndo gyankolekanire kenyorukiane goikangenda ndiboti omaine naenda baka polisi akego lindara agenda nanyora nyako chire twana nere baka polisi ono abantu nababu atunobororo umumuro yo unaitete umuryo yaga kwalia na lero itiro munta ande tali gocha goito yonde egera babu atu bamukio atu eyo bamusambira nyomba aina arutwaro liraiga ende ntwe togosabirana ng'abantu baminto tigatomenya no murembe ande kare kendo buneke kiabeire mwara askerare serikali yateki decision yaye. Musayo monigatigira chingoma se chinsemo chiwodi ya Kitutu Central lemiye bungi ya Kitutu Chacha South yemega yogo saganwa n'abasaye bakagera gutwara ubutaigwanana gwa siasa ase ebunge iyo difona sanya ni otomanya. Asiende. Umusawo yomo aserieta Matthew ochachikorwa ase wodi ya Bogusero yugutukemeye bunge ya Kitutu Chacha South County ya Kisii nigo asaganwa o mubaso olero na gutigerwa chingoma chintindi asomo beroye kwenda matanga sirikisho na bwatena boda rider na bomuragete babere na Taiwankobe na Ikari junction na decide ko withdraw some cash elde ngende ndwali erongori king karansite aseduke liskoiga kundi nkiacha kia abantu more than 20 vabori yo nero church na kira yo moira nelie nero yo church nero kurabo banguse iboko byechingu kurumofuko ne chinungu vanchaka kongaba iboko kabisa na vanga iboko unangu kwana igatindibia Chingome chiga nigo chia mwirere koikiwa asenyagitari eriokurwanirira obogima bwaye aseboigo akwanira ogosiria kwenibo aringenero chisibi cyane mbaire chisimibere Samsung S10 na Samsung A71 na igentavanta ba company nkibagendio batoma kere batebanga ntigano mweshimiwa
19 abori ngingo tigana mheshimiwa 19 ubu jumbe nkobori wa Kitutu Church South inko enda matanga ntaraenda ngo mheshimiwa kurumwaye motaito enda matanga force free inkibare komitera gati ya barai kirana ase gitambukiro kyo gochikomorora ase Nyagitari niko bono baburirie abarai gokora siasa ya masikani na boigo ebwate omurembe tindiko bori bochumbe lakini gongo bori bibinto by'abantu bari banengo chikogambira nanda abantu bari bangangire kwa ngero weke ekero to kubori ebintebi tebweneti abantu tyaye kurwana kebaga ndingo bori ari president ya maswali president ya nyako muganyari murwe mwake biranya nkora amare president no mwibi president ya nyako mujira bunge emurwani wae abo itabantu bakumwakira chikura wae akorere gente ketari motari kabere tigatokorango siasa ya maskani ntunto sigete abashimiwa bari barebero because when as we understand before ntu asikire but yo muntu kukukosoa talinga akwangete kukuambia makosa yako rekebisha talinga akwangete uchiko mboya njira nebi bago mointe Jiga kichomwe msie borgongo rua Bogusero Vincent Abuga ni gobono agikirega koreke gabororo na goteba ngabarai tigabayitabirane na mamochabo chingaki bakobori wa maborio twarore always several times okobeka mangana mange immediately unabege clip kyo mwana wega Matthew Chachi unabare bomoita inje naba number 1 oge dine road nake bebega ojimai WhatsApp because immediately uno jajaria na niyo ores ya rising clip engore na great program age delete urwa sekwende ya Facebook ndagete gotebe it is every right to anybody utagete kubori borai wa Kenya haijarishi no wa MCA haijarishi no bojumbe haijarishi no governor gozo president my brother Ochachi for around 2-3-4 months ago overo kubori kero kyo jumbe wa Kitutu Church South anaraba go ito mwana yo very serious na ikire Nyagitari na confirm ringa ba mukururo gaze ani arogete right now tutagete ko moira ko CT scanning torai x-ray torai if there is something as ke kubakia eno motu then we be able to decide nga ningi togora etu agwagere tikuro okorera abantu babo Kitutu gas na murayo ndwe zikore kerogo anjo orusi wa magoso nonye ninje uno mwa MC we wodi ya Bogusero ngorusi gunda magoso na bali bakore gichukura na inde ne right yao because bataka rusi dia magoso to kumanya magoso ausari iko nataka confirm aso gotebe every time mumujumbe na akorore ko goteba ngaruto one time tindo je reason ya yora akanero mwana otaka tenga naye kibagende yora one time and I want to confirm here everybody abo mwa MC abo mujumbe baki amana one time tumeisoya kwa sababu is a slogan ya chire Kenya hasa bano musajo kagende tokonyoro kuweni wa Nyagitari ni gobono serikali ya bori kwire gitambukiro kya bwango na kwene kyanga onyorire oboene bwaye. I'm calling upon DCI, I'm calling upon all investigative agencies to move swiftly and arrest those culprits because they are known, we know them by name and their homes, and we need that they bring back those funds they took. We want the police babu atia manganayo Mosiko Church including DCI from the bottom asaja akirete paka ya banyakole kusudi anyole haki asechikoti chetu bona abantu mbali balenga sama nini tukiriria toka na bamanya specifically yo ira chisemichana nimo manyete na inde bono information inda tebi kibagendi oni la kono information ye inche tindi kumorwani I'm fighting for the rights of Kitutu Church residents. Uripotire kitaseni kia obwanje tekia gatembe kuri gase county ya Kisii letera na nkoro kwa Dipon Asanya ekero linde na batebia nga ekero mo kurwana ekero mo gwitirania manyinga ekero mo kurwana boliga mutet kumanya ngomanyete nga murai bwense ya Kenya Dr. William Samoei Ruto na baba Raila Amolo Odinga banta bamba chikurigirana they will sit one ngamba to ke ba kurigirana bono baramu
Lakini egendu gikuminga lero na bakoragera ama batebanga ndugu yangu mkubwa rais abana bantu bankorwa bono n'abantu abana bamo mukunywa macayamo ayo maise gusira abandi no mukubutamo mumanye kurwanira siasa na ninganje tengencheri umuske usora gotebanga abantu abakwanza kurwanira takumanyeti tagokorengereri pi ekarawo chikukura lituko ano muko kagabu marwanira ayunkianda karato kwandra bara bari bakubwatse serikali ya sorogongoro gusi nigo basingerere gukwandra igoro yobo mubwabo na sokubwatse muraibwense ya Kenya Dr. William Samoei Ruto kwano mugasolero imeye bunge ya Nyaribari Masaba nigo boigo bakwandra igoro yobuya bogo sabera abarayibali bari asabisi chinga kibagenda tumukya boko baikirania amagendro ao boigo bagikeria siasa chibuke nyumba. Daniel Ontiri ngabatumanya tutam nere njili yagendeligwa nabaraya baiga baria bakubwate cia serikali iyo litikuria lero yeirwa hase ward ya Kisusu imeye bunge ya Nyaribari Masabe county ya Kisii. Abaraya baiga bakoragwa no muchifu ipomoske Silvano Sosoro nigo bakwandira igoro yobomo wabo aso gukwanira omugusi igoro yoborai wabono. Tukianza kuleta siasa ya ukabila mandugu zetu wataumia. We are just saying kama jamii ya Omogusi tunashikana na Kenya yote. Mahali Kenya iko hata sisi tuko. Kwa sababu tukileta siasa ya ukabila hapa watu wetu ambao wako Mombasa mnataka waende wapi? Tigakiro monto otaga iga Nyaribari aonie sera yae momurama momochegi momoruani unaindutua chireiga tigana intu tonie sera yeito ilmo koranengia mohole esengenje njenima ete chinyanya cheto ne chintobu chirichimba lilichipwato mosolio munge esengenje induna motoro cheiga no mongi na donya na usoro na bande indundori gwaka siasa y'omuntu asense mwende niko bakwandira ubuya buraroro aso kubwate cia serikali liko nyoro buya na muno asensemo ya magendero. Yule ambaye ana uwezo, yule ambaye ako na kisu, yule ambaye ako na pesa ya kuhakikisha maendeleo inaletwa hapa Nyaribari Masaba anaitwa Rais William Samoei Ruto. Mimi nilienda kwa rais na hawa viongozi wenzangu tukakubaliana na wao. Huyu ndugu yangu Mheshimiwa Soro, huyu ndugu yangu Mheshimiwa Nyakundi, tulikaa chini na mama wetu Donya tukaenda kuongea na rais nikilia nikisema Nyaribari chache tunataka tupewe lami. Rais akakubali. Na kwa sababu mimi ni mtu mkarimu na kwa sababu mimi sio mchoyo, tukasema ile barabara inaanzia Birongo inateremka mpaka mahali inaitwa Riamo Chirichiro iende mpaka Riamo Kobe Irondi. Hiyo barabara kuna kona hapo inaenda mpaka mahali inaitwa Mwembe, si mnajua hapo? Halafu inakuja mpaka Ibacho, halafu inaelekea mpaka Kiamo. Kama hiyo pia tumeiweka katika program ambayo itawekwa lami hivi karibuni wakati rais atakuja kuzindua. Incho yontenene gaigati incho lilitingake ilikura lakini ama bagana ya basubati bako ewu di bagana rieri president ya ito William Ruto angete nkababu no mosubati ase bunge ye Senate korugusi president imbo ya korete abangi na ngoro kigange president imbo ya korete ko ngari bage wana ndo wasa kwa minchera serikali Mheshimiwa William Samoei Ruto nero banchete na nero gwatu mujiwo kono chomo gake ibono iganto igwana ine bale gaba utebanga William Ruto aiga nigagocha achinga kebara baiga barorekanirie kubuchia chitaro aserongo rwagusi ase chinsemo ao nekirengeke ryokwene kibuna umurai wense Dr. William Ruto onyolire gepindi ya kabere asoburai nkurubutere gaseni kyagatembe litrene nguruko Daniel Ontiri Waraya abo nigo boigo baikirana chinsemo chia Moitunya se bunge ya Kitutu Masaba ward ya Kemera ase county ya Nyamira asabagandra ninjiri yo kwigera serikali muna Paul Kabukara gutumanya na sumusangirikano yigaho nyara kubego korekana chinseme chiga chia Moitunya
Ewadi ya Kimera ebunga ya Bugetutu Masaba meye county ya Nyamira Muyigo Nyarakoba gukurawa amo no mujumbe we county ya Nyamira Musubati Jerusha Mumanyi oyura erombengima na nene ababwatani balinseyeria bulirimanya kantu na broad best aya one twachira no bwanja bw'umwongera Jerusha ukwana chinga kichiga nigo barolekana monoko ya okuboko eserikali rabisi asibayegerere kubatikana munamagererero ali bakolije make yende kolengana mona barabo babulira abananchi kurachinseme chiga kogendera kujibwatesia eserikali nako ye okuboko usibo cyolyo bunene aite gona korebi ekarana akorire binene ebye president twayetebirie toetoreta one president yo ekara akoire binde tomotigense lagete chipara chingia chiskuru chingia emerero ebinte bibyonse torabinyore karato ko musamo kunabarai toebererio mheshimiwa William Ruto na intu tonguzamara amagendero gochagusi una chinsemo chinde chigenderete komesambobe. The only way you take kogenchi kune president na sekura kaliye binte byakatiga amate budget ya 4.4 trillion 4.4 trillion yoko baka Kenya ngima otakuyigitiyange nero ngatike bediyekio lakini ukwana rabuziga ayo olenga osoro kalwa semuto imbe njara baka 2027 yoko yago ya Ruta ukwana bwegasikiri kyarolekana nga siasa chero gongori garwe county Nyamira nigo igatia bara yawe gabaikira na sanje gabanyara ko bagotogya imirimo yakolire umwakilishi w'abasubati kurwase county Nyamira Musubati Jerusha Mumanyi ase litukulia lero nyarako bagakubwatokera ekyomekemo kyabatakano kurwase nseme chiga etinga ubwatokera basae emashini yo gusibya kigali na weigo usira esekteri ya boda asebaire okoboko iganga yayo koba umugavana eyo babulira abananchi komusira ekara mwanjire una mama county kogenda ariko bigavana ya Nyamira akore binto bin. This is the time Kitutu Masaba mubwemere tokuboka mambi mpaka the last man mwebe kerobo gavana ngocha kokora murebo tokoria maizo my friend no Nairobi ariga itogoro so tuagusa bira maya sekiro kyo gavana mama county na nyakerero rende Kurenda sinsemo yende nigo boigo abaraya boiga banyarako bakumuburi mugavana we county Nyamira Amoski Mumenyalibo kwane kimunango korera abanyamira magendero we kerano edio county yiga kugenderera nanjire ntiro muntu bosaga kigenda muire nisi machini gange njanjire gose mara bamendo gange naye kumusacha unitayo musacha nalo kusina yarubega akire ne boyega muire gange machini gange gose mara omwali oye kilikia tigara ko bali buluri nene ngeri ekero umugacho munene bw'ekyama kya UDA Omoske Javet Nyakundi aboli abananchi libolyo umugaga Kenyatta ngabira kyoli oyo kabere okorokunga nere moi ngabira ki oyo gatato okorokunga Kibaki ngabira ki oyo kane okorokunga Uhuru Kenyatta ngabira ki oyo gatano okoroku William Ruto ngabira ki inu mweguro mo gusiaba biamono tigenya sawa sisi iginko ripoti rigetaseni kya wanjete kya gatembe kugiga sinzeme chiga kya Mwintunya ebunge yega yabo gututu Masabe county ya Nyamira inchego ngoroko polycap okara Serikali ya Nyamira niyo yachakia beno bwagachi bw'inye gitari y'abasubati munabana bakechinse mu kinyamusi murubiri yurachiye ko iracishiringa chimiliyoni na 50 nomo ikiwa serikali yanyorere gusira kurwase kigancha kya M-Pesa Foundation ukwana chinga kicho kobeka liga na lyoboroso enyagitari y'umugabana oyo usumugabana we county ya Nyamira nigateba umurubiryo urachikwira igeka kimiti 5 nomo na koba oyo bogokonya monuguchia ase abananchi bensemeyo entumu waziri bobo chenu Donald Mofoi atogiam na kulia eiramna omubaro bwabana bagusirye magima abochinga kibakweberwa no chigo kyana buna Polycarp Okara gutumanya gukwana chinga kichogo cha kiwobene kwa enyagitari jega yechinseme chiga chenyamusi eyera tkunyara kabuge kubakonya abasubate chinga kibako gonke na boigo no bokoreri go cha sabana bake
nigo mugavana we county ya Nyamira Muski Amos Kimomenyalibo atebire nitukunyara koba emboria na neguchasaba gima y'abasubati bali bebwatire nti nabo bakogongia abana bake ilio kulinda magimabo. Ndio tumekuja hapa kufanya foundation stone na kuwashukuru. Hiyo tu, hatuna mengi. Kazi yetu ni kueneza ile National Universal Health Coverage ambao part of it ndio hii, kwa sababu kila kitu inaanzia ground na ikiendelea na kwingine. Vile nilisema, tulifanya moja Kerenyo, tulifanya moja ambayo itashinduliwa karibuni huko Igenaitambe, tulifanya moja huko Keroka, na ingine tutafanya, tumepata mtu wa kusaidia kutoa pesa na kufanya huko Mokomoni, Borabu. Kwa hivyo tunataka watu yetu wakae na afya, ndio watoto wasaliwe kwa njia ya afya na waweze kusoma njia mzuri. Elibo nigatebire eribu n'umugavana nigarenge tukunyara kabaga gukine birengo byobocheni meye county ya Nyamira egento bigo kenyara kabaga gusingirirwa muno mu waziri bobocheni korwase county igasireta Donald Mogoi uyu otebire okwibura nigo gutakire kabaga gucengerwa lika lya makweli na nene ayakolete no bonyanga jengu bobokoreri bo basinyagitari egento batebire barachikunyara kabaga gukora. So part of what we are doing here with this maternal neonatal and child health unit is to provide the first thing that leads to death, access to comprehensive care. So these will provide access to comprehensive care and ensure that even that one death that we get from Nyamira North, we actually don't get it. Nomurubuli uratukunyara kabago koira emetenye tano nomo iyo kolengana mona babwatani abiga gucyase serikali ya county Nyamira balirira na gateba gweka bachukunyara kabakora ishinya gitaliye bwatekerekemo eliya bamenye kora sinseme chigamba chandika. As we have heard, giving birth should be a celebration. It should not be a death sentence. So we hope that in 6 months, when we open this facility, it's going to be a facility with with everything in place, including, the neonatal dependency unit. We're going to put now a delivery room for 2. We're putting in a theater so that, these issues we get with death don't happen. We're making sure that after children are born, whatever condition they are, if they have any critical illnesses, that is taken care of. Omweli oyegati abananchi kurasora gongoro iganane n'abasubati nigo bagokire omurubuli yiga yento batebire bono nigo batoriwe enyorekane kinga ky'abasubati bakubina nabo gokonyora abana nigo bagwetire imicando emenene. Asengenje yenyegetali yaito Nyamusi omugaba nanye igoire asengenje yogotokonye muna ntwabangina anene mono muna libagatoko gendare twanyorera amatibabu wange bono ntonyore oko rwaliwa kwange. Kuripotiri kitaseni kia wanchete kia katembe kura sinseme chiga chia Nyamusi meye bunge ya North Mogrange County na Nyamira inchi gongoro kwa Polycarp Okara. Ekero tware koruga wase county ya Nyamira nigo tokera nase county ya Kisii wasabasubati baburi gwikuboria ebirogo biria biogochorwa batige biria bakuganyirira byokuba nominated kalengana barabo nigo ekorekana buna mbatageti go sweso ya ase siasa chibiro biogochorwa eyo ekobairero gutigwa magega na anene bono nekero ya tukire ase chiba election gosobochorio boke bogochokorekana aragatatu ime yorogongorwa gusi abo asabasubati batayo Gilbert Kobe ne otumanya Uburai wo musubati aso rugongo rwa Gusii rwatwandi kuba rugutwara igitire kenene muno aso gwakirwa chikura litko lya rero nigo twanyorarire no oyo kabeire omo MCA omochore Esther Nyamwamu amagoko litko lya rero aso kumira n'abantu kuruga tembe abana baito bakire asengenjo yo kushauriana iguru yo bugambi bw'abangina n'abayabari abangina baito bagusii barabaya lakini imbana kora mbana gochorwa mbana wakiru chikura muna basacha bagwakiru ninde no gokumya ke kyagera Gusii yoka abangina batari gochorwa ibiroge binene muna bono bo MP obo governor obo senator
nonya no MCA no yomo chorwa ase county ya Kisii oyomo bweka nigo nyamamwa goteo buna yabeire egitiro muno ase abasubati na muno okurwa sorgongo rwa Gusii gwakirwa chikura koba abarai gwetera no musingi utaranyara koba gukurigererirwa boronge gwetera ne katiba baitu ba Gusii onde tayo oakeiru chikura gochi parliament muno mochumbe go bakwenya gochorwa ebirogo byobunomini yani baswene na kurigeria abantu chikura elindo chikwaye bobunomini ikaransa gwa assembly tabwatie sa ku represent bona ogaro goichori umubaro gwa assembly bantu ba Gusii toira nemaye gapito borani naki abangina abono naki batari abaya na bakurugera abana na bagukinya abana omugako yogenda liko gosibichi suguri okorekereke mokerekemo tokonyara abangina bali ku campaign botuko nakieko era batari konyora chikura igagoteo buna abangina babeire ekebekirereki ya kyoburai na indemba bwato chinginjo cirashunya kwa bachigo konya oburai yobuya baise ko gwari bagerio oburai bwabangina baise gwake ruchikura abangina naboba bangina bali komanya gusali bintu abangina asibararore gento gegusali ka ko inyora bwoye oinyora nganko ibachi bese echingo chigosali ndege saku wobo kimugaka ko andoli ya magaka nda 10 baminyokara undi emechi bae tabotuko mongina liria karaire nyomba era ko kuboka mami sambiri ngane chikura koliki mugako lia chete botuka karwe 10,000 15,000 3,000 bugoti bata buli chikura baira niga gusaba ng'abangina ase ntunde gabanya ko bakurigerirwa boronge eri bachikonya ko bakorwe biroge ebinge korengana n'abasacha eri bachikonya ko bakoreto obwasioku asoburai borobya twamanyire ebiasara bigo chigo cha 2027 nebiasara bya siasa naende nakwani n'abangina abangi sana barentira mararame kariga ngotaka bali basoka baligie birogo muno mochumbe obogabana wa senator lakini igo batige tuchokoni bagati wale kurumagega bakewa mbabwati chibesa wano for example mongina soke kuri go chumbe arangiria abante meeting tabagorere soda taba chibesa abakwanira mangana amayamu nawo kubakonya magendero abatayigenda biya baramwaka amagina ne usaba bangina banyako bagwesokia sobonge elio kwenekia nga umubaro obuno chunya ko kubarekana elio korenta ubwasioku obomona boyigo gukinia demokrasia yo mu Gusii constitution ya Kenya ya 2010 igego tebana ki kiro monto nari no bosibole wokokora osobo bokoligi chikura nari no bosibole bokoligi obo chief obodio na nini bona bangina baito babira badio biya kabisa babira bachibu erebuya lakini asibale emete no gotakeruwe kura aroku elected from a ward elected from a constituency elected from a county agumu chando noro ogosirwa komongina ase amaten nabo igokotakire konyako bagokobekwa gochiase ogokini gwa gesiasa nabo yokorento burai bwa gesiasa ime yense namono asorogongo rwa Gusii aso mongina taranya ko bagakororekana gusirwa ngoro bategetembe kurwa se ward ya bochi borabu ensemo ya magena constituency ya machoge burabu county ya Kisii Maritanenche Gilbert Kobi ekero twarre kurwabo nabo egokoiranga bono tokanda gochibosio yo tokorora buna abasubati gabo mangana ga kabeire buya na inu mo gochimwatiga karo mwatigire mama gochikoteba nga o basacha batuanjeti o basacha pagoretigi enu lende ni gomwaboriwe karo mogoso kiro mondo so basubati mo teba nga aba what a man can do a woman can do better we want you to do much better. Kero toko enda gochibosio mugabana kero akorire kurwabo ase county Nyamira nabo gotu akorire mangana yoburai nigo abanyanyimbo baburigo kubwaterana n'abananchi kurwa elio kubwaterana na kweneke buna babekire obwamate obuya elio ko Syria obwamate obobe gatie mwananchi nomo nyanyimbo aniga kwanwa nomo waziri Bobolindi Iboime Omoske Kipchumba Murkomen ensemo ya Siaya. Sisi wote why we are losing even respect ni kitu kidogo. Kufanya mambo ya succession, you are taking money from the bigger family. Facilitate certain defilement cases, you are colluding with the criminal to discourage witnesses, harassing them. Maybe you chiefs as hapo polisi mwenye alikuwa investigator, you are colluding to do those things. Ukiwa barabara, wewe unachukua kitu kidogo. Na sijasema, you know, I've been using the example of traffic.
Traffic is because it's just more stocked. Lakini corruption is permeated everywhere. And it's important for all of us to face it as it is. Yes, it is okay, Bwana Base Commander kusema, hata wananchi wanalete tu. Kwanza, there is a base commander yesterday who told us in Homa Bay, hata hatuchukwangi. Hao watu wanatupa tu, tunaokota kwa jina nasema kuna pesa hapa. Hadi pesa imeangushwa hapa ni ya nini? Ati wakati bado unatafuta mwenyewe unaweka mfuko, mwingine atatupa tena unachukua. So, we are looking for all excuses to run away from corruption. Please, let's face it. If we don't deal with corruption, it will wind up our system. And the best way to deal with corruption is jukwaa la usalama mashinani. To have accountability. Oisa guancha na watu kuumera na rit kuriankyo. Lakini nende lionsi, kwa tebindo utkobia, sema yemanyeri akuruka Wilson Makori, sema yende akuruka Mike Wills, inche akuruka Mkate Enoch utkobia. Baraka ninjo, ninjo yatembe, ninjo dorome, ninjo banana man, ninjo bangina ninjo. Kinaliso tana konyoroye, agoja gutwara bwo yabwo, amaro serigesaku, eliegera cha gutaruna banene. Nyaguchine eliso. Kwali eliso mpoko bare ko muntu chikuriwa kan, uritaise ni uri. Uritaise. Ngakyo na guchine eliso ngakerinke. Muchina liso tana konyoroye, amaro serigesaku, acha gutaruna banene. Kuna guchine inomo uswati yo ikwale ta oyo kente ikwale te kenyantenge kyo kenyambale ikwale ta kitika kegende kenyambaranga kei mochina liso ta na konyoroye agocha komorose liso ku kabunera torwe abainani imbarabi abainani imbali to tararo bali tara ikuru na abainani enda toko bamanya bakalina na kiekora no musia de kalibi kemuti bainani tali bali bakarosa na ime mbali bona batara iburwa na ubainani naho boneke usikire igo kalibike irenkwanero mugusia tebete yango no kwa muri kindagere cyo bwatu kwana okuririo ko sina kalimo kwa bwatu kwa butore kwa ntomo yuzo bana mbaro Baraka ninjo, ninjo yatembe, ninjo dorome, ninjo banana man, ninjo bangina ninjo. Eduka yobomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka echolide ilikuwa tukachirangi cha Crown Paints eyuere company nambe yemo eyokorose chirangi meyenseyiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira soko raisia ebintu biria bikomenya seyika ngokwanira chirangi echo boigo chire chichi brand ao echo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabondo mbabwate chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentre nigwa amavuta yani oil na wigo chiriya chia mache inyoranga chirangi chiga nigo chire kurwase chire chiri guririke iriya gatigati wekariguri iriya bantabatinu wigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo gwochoganya chirangi wikabunuraganye gwochoganire erangi yiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na gwokwege namuna ekale aho watagete nigo kwa yenyora bwikirano tutarire rero eriwe nyorere abamanyi aboigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorolekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eyueranga neduka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera seti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Amone jisimiki, Uhuru na bwate.
Kampani ya Falcon Bono nigo igukorereria amang'ana matununto asamatao aye umureme nigo bono bakoreteire embusuro y'ekibando eyo ya ETG M601 eyo ekwama asegeka ky'amatuko 125 wika 130 oka bandega nigo egoichuria buya asekemba gyonsi nabo ego ekoboa buya amasakara terikogunda na nigo terikoigwa oburwire bw'ekibando beta nigo terigwa oburwire terikoreta bicondo bwege kampani niyo bakoretere ubuyu bubusimeka ebimeri bwa Kaino Magic obubumentire NPK obusyarira chikiro 50 50